Ирткен неделяда Асхыс аймаандағы имнег тураларынзар соох ағырығларына хаптырған 152 кізі айланған. Ол санда 14 часха читкелек 125 олған-кискектең ағырыбысхан. Оларның кӧп сабазы олған садына паза школа чӧрче. 36 пала азынада грипптең тоғыр вакцина турғызылған полған. Алнындағы неделяда ідӧк 152 кізі имҷілерзер айланған. Ідӧк кискектең ӧӧнінде палалар ирееленгені таныхталған. Ағырыбысханнарның саны эпидемия синіне читкелек. Ол халғанҷы ӱс неделя аразында пістің парча ниме ӧскірілче, ОРВИ саны. Анзы палғалыстыра, мин сағынчам, пу тасхары чылығ полчатханнаңар. Пір паланың полған пістің, ниме, подтверждённый грипп ағырығ. Пістің отделениеде чатхан ол палаҷах. Тыр кискектері пу тусха кӧп ӱгредіг учреждениелерінде карантин пол парыбысхан. Пӱӱл ол саринаң сала амыр. Че республика чуртағҷыларына профилактика оңдайларына тудынарға кирек ле. Изі чоохтаныбыстох, имҷізер айланарға маңзыраңар. Пу кӱннерде пістің республикада ла нимес, тиксі Сибирьде посты ВИЧ ағырыға сыныхтабызар чӧрім иртче. Асхыс аймаандағы ӧӧн имнег туразында мындағ тоғыс кӱннің сай апарылча. Ирткен чылда аймахтағы специалистерге 5550 кізіні сыныхтабызар пӧгін турған. Че хайығға анаң ох артых, 7000 азыра чуртағҷы алылған. Чииттер улуғларны хан пирерге кӱстирге кирек чох, пос кӧңнінең килчелер. Халғанҷы чылларда пістің республикада пу чуғынҷах ағырығның тарапчатханы таныхталча. Асхыс аймаанда ВИЧ ағырығ 15 кізіде табылған. Пылтыр пис кізіде 2016 чылда олох син сығысхан. Пу анализтер кемге сағыссырапча, ну, постарының результаттарын пілерге, инфекционист кабинетінде могут иртерге, и терапевттер могут направлениелер пас пирерге. 8 частаң 11 часха читіре піс хан алчабыс, пу акция парчатханда, то 4 часха читіре можно полар анализтер сдавать поларға. Пу чӧрім 2 мартха теере узарадылар. Орындағы поликлиникаларзар, ідӧк республикадағы СПИДтең тоғыр кӱресчең кізілер айланарға маңнаныңар.